A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih orqc. Yie se Zeiz Jiem En, aengx maaih qangx duqv caux mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc. Ih zanc mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou se yiem E^fe^so Sou orqc. E^fe^so naaiv buonv sou se lengc jeiv gorngv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yietc kang jiex yietc kang mbaih jienv daaih. Weic naaiv ih hnoi mbuo zunh doz nyei waac se daaih taux E^fe^so 6 zaang, yiem 5 yiemc mingh taux 9 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh cingx daaih gorngv taux zoux ziouv caux zoux nouh nyei gong-bou. Yiem Baulo nyei ziangh hoc dongh fiev naaiv buonv E^fe^so nyei ziangh hoc, wuov caamx corc maaih nouh. Weic naaiv, dongh naaiv deix nouh caux ziouv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih bieqc daaih gapv zunv yiem jiu-baang liuz, ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor maaih gong-bou hnangv haaix, haih zoux fai haih puix Ging-Sou njaaux, weic zuqc yiem ga'nyiec mv zeiz jiu-baang, dongh ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc, zoux ziouv nyei mienh maaih gong-bou nyei ziouv, aengx zoux nouh yaac zuqc zoux nouh. Mv baac ninh mbuo bieqc taux Tin-Hungh nyei jiu-baang gu'nyuoz yietc zungv se hnangv benx Giduc mienh. Hnangv naaic ninh mbuo zoux ziouv caux zoux nouh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor haih maaih ndongc wuov horh nor fai haih dongh diuc hnyouv, haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix. E^fe^so 6 zaang 5 mingh taux 9 yiemc. E^fe^so 6 zaang 5 mingh taux 9 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Zoux nouh nyei mienh aac, oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv muangx meih mbuo naaiv baamh gen nyei ziouv, yaac oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv muangx hnangv muangx Giduc nor. Maiv dungx kungx dorng ziouv yiem nyei ziangh hoc zoux longx, weic bun ninh mbuo a'hneiv hnangv. Oix zuqc hnangv Giduc nyei nouh nor, longc hnyouv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Zoux gong oix zuqc njang hmien njang mueic nyei zoux, hnangv tengx Ziouv zoux nor, maiv zeiz tengx baamh mienh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv maiv gunv zoux nouh fai zoux bungx nqoi nyei mienh, haaix dauh zoux haaix nyungc longx nyei sic, Ziouv Yesu ziouc winh zingh nyeic bun ninh. Zoux ziouv nyei mienh aac, meih mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei zoux bun meih mbuo nyei nouh. Maiv dungx gorngv haeqv ninh mbuo, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo caux ninh mbuo juangc dauh yiem tin-dorngh nyei Ziouv. Ninh yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlaan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuoqc yie mbuo baamh mienh nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, ndaangc yie mbuo sienx kaux meih nyei ziangh hoc, yie mbuo se zoux nouh nyei mienh, zoux Saadaan nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, zoux aapv eix nyei nouh, zuqc aapv eix gunv jienv, zuqc mienv Saadaan gunv jienv yie mbuo nyei ziangh maengc. Maiv duqv bungx nqoi nyei ziangh hoc, maiv hiuv duqv taaih Ziouv Tin-Hungh, maiv hiuv duqv zaangc Tin-Hungh, gunv zoux gunv leih go jienv Tin-Hungh mingh. Mv baac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo goiv hnyouv sienx kaux meih Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Singx Lingh bieqc daaih yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, dongh goiv hnyouv zipv meih benx Njoux Ziouv, koi hnyouv zipv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv nyei mienh muoz-doic. Ziouv nyei Singx Lingh bieqc daaih nqaapv jienv yienx yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv nyei lingh wuonh. O Ziouv aac, naaiv se Ziouv Ging-Sou njaaux nyei waac. Naaiv se E^fe^so njaaux bun yie mbuo bieqc hnyouv taux nyei jauv. Liuz maiv daan njaaux hnangv, naaiv benx zien leiz bun taux dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, dongh zipv naaiv deix zien leiz daaih yiem ganh nyei hnyouv, benx ganh nyei buonc, ganh nyei ziangh maengc, ganh nyei lingh wuonh. Naaiv se benx Ziouv nyei en. Maiv zeiz yie mbuo zoux nyei sic, mv baac naaiv se benx Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se Ziouv baeqc baeqc zoux bun taux dauh dauh mienh. Dongh Ziouv Yesu njiec taux baamh gen daic se weic dongh naaiv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac njaaux yaac donv yie mbuo ziangh maengc. Maiv gunv yie mbuo benx bou, benx nouh, benx ziouv fai yiem naaiv baamh gen hnangv haaix nor yaac baac, yie mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, Maaih Tin-Hungh dongh gunv jienv naaiv lungh ndiev. Weic naaiv, naaiv dauh Tin-Hungh se bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Naaiv dauh Tin-Hungh se bun mouz laanh mienh maaih lamh kaux maaih lamh bangc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo, bun yie mbuo zuotc yaac haih ei jienv zoux, bun yie mbuo haih duqv zipv Ziouv nyei fuqv njiec taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yaac lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Yie lengc jeiv daux gaux weic dongh ninh mbuo koi hnyouv oix hoqc hiuv, fai oix muangx, oix hlo faaux yiem sienx fim nyei mienh muoz-doic, dongh ih zanc muangx jienv naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov meih muangx haiz ninh mbuo nyei hnyouv, muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, muangx haiz ninh mbuo hnyouv kouv, kuonx hnyouv nzauh fai ga'naanh nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih nyei Singx Lingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, bangc kaux Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh mienh muoz-doic. Yaac fih hnangv nyei, yie jouh Ziouv Tin-Hungh tov meih korv-lienh yie, haih zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux joux waac gorngv daaih nqaengc nyei, mengh baeqc nyei, bun mienh muoz-doic muangx liuz haih bieqc hnyouv, maiv haih bieqc hnyouv dorngc, bun ninh mbuo haih mengh baeqc maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, yiem Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv deix yietc zungv se kaux bangc Ziouv korv-lienh hnangv, maiv zeiz mbuo banh zeic, mienh nyei banh zeic haih zoux duqv, cuotv liuz Tin-Hungh korv-lienh hnangv. Yie cingx daaih jouh yaac kaux meih, cingx daaih tov Ziouv korv-lienh dorh yie mbuo ih hnoi hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou dongh mbuo muangx haiz liuz mbuo doqc liuz nyei dorngx, mbuo zuqc bieqc hnyouv diqv dien, mbuo cingx daaih haih mengh baeqc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yiem Baulo nyei ziangh hoc ninh fiev naaiv buonv E^fe^so Sou nyei ziangh hoc, wuov caamx lungh ndiev se maaih nouh nyei oc. Se Ziouv oix longc ninh nyei maengc, oix daix yaac duqv, oix bun ninh ziangh yaac duqv, hnangv naaic Ziouv maaih leiz. Mienh nyei maengc, dauh dauh nyei maengc, maiv gunv benx nouh fai benx ziouv, maaih jaax-zinh fih hnangv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac loz-hnoi zuiz gunv jienv, bun mienh gunv zoux gunv waaic jienv daaih. Maaih hatc maaz nyei mienh wuov deix, maaih qaqv nyei wuov deix gunv jienv gunv jienv zoux bun hnangv nor. Maiv maaih qaqv, maiv maaih hatc maaz nyei wuov deix gunv zoux gunv zuqc zoux nouh gunv jienv daaih, cingx daaih zoux bun lungh ndiev mienh maaih nouh nyei jauv. Nouh nyei jauv cingx daaih zoux hoic baeqc fingx bun mienh leih go Tin-Hungh. Mv baac naaiv nyei fangx zeiv nyei eix leiz yaac bun mbuo beiv mbuo taux mangc taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv duqv nyei gorngv, loz-hnoi mbuo zuqc zoux mienv nyei nouh, zuqc Saadaan gunv se hnangv naaic, se mv duqv bungx nqoi, maiv maaih qangx duqv dingc hnyouv, hiuv duqv longx nyei oix mv baac maiv haih zoux duqv weic zuqc gunv zuqc gunv jienv. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih njiec naaiv baamh gen, bungx nqoi mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen dongh zuqc zuiz gunv, zuqc zoux mienv gunv, zoux nouh nyei mienh duqv bungx nqoi, benx bungx nqoi nyei mienh. Naaiv norm fangx zeiv se bun mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnamv bungx nqoi nyei jauv. Mv baac ih zanc mbuo nzuonx taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac yiem E^fe^so 6 zaang 5 mingh taux 9. Naaiv caamx yaac fih hnangv. Naaiv se gorngv taux wuov jaax hnoi nyei lungh ndiev nyei nouh za'gengh maaih nyei. Mv baac naaiv deix nouh ninh mbuo hnangv nor duqv zoix yungz daaih, ninh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu liuz, duqv bieqc daaih yiem E^fe^so Zingh jiu-baang juangc jienv zoux leiz-baaix caux ninh mbuo nyei ziouv. Ninh mbuo nyei ziouv yaac dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh nzuonx caux jienv yiem naaic jiu-baang. Ninh mbuo hnangv haaix nor haih juangc jienv benx jiu-baang, benx hmuangv doic, dongh maaih Tin-Hungh zoux Ziouv. Weic naaiv cingx daaih benx longc jienv haic bun taux nouh caux bou, fai nouh caux ziouv nyei jauv. Ging-Sou hnangv nor njaaux taux zoux nouh nyei jauv liuz, Ging-Sou yaac fih hnangv njaaux taux zoux ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux ei Ging-Sou nyei waac, cingx daaih haih funx benx Giduc mienh, haih funx benx jiu-baang nyei mienh, dongh maaih nouh aengx caux ziouv juangc jienv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv yiem jiu-baang gu'nyuoz maiv maaih ziouv maiv maaih nouh. Yiem jiu-baang gu'nyuoz, maiv gunv yiem ga'nyiec ka'ndau fai mv zeiz jiu-baang gu'nyuoz benx ziouv mv baac bieqc taux jiu-baang, meih se benx jiu-baang muoz-doic. Meih nyei nouh dongh ninh goiv hnyouv nzuonx daaih yiem jiu-baang, ninh yaac benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Zoux ziouv caux zoux nouh se mv haih bun nqoi, yaac benx fih hnangv mi'aqv. Naaiv se benx norm dorngx dongh aqc bun taux sienx Ziouv Yesu nyei mienh ninh mbuo hnangv nor haih zoux duqv horpc. Weic naaiv cingx daaih bun nouh caux ziouv haih maaih horpc fim dongh eix nyei jauv. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo hoqc hiuv naaiv norm dorngx, mbuo mangc taux naaiv se bun mbuo beiv taux mbuo nyei lingh wuonh. Ih jaax hnoi nyei nouh se maiv maaih aqv, zeiz nyei fai? Mv baac maaih bou se maaih nyei. Hnangv naaiv mbuo nzuonx daaih gorngv taux zoux nouh fai bou nyei gong-bou se hnangv haaix. Ging-Sou gorngv hnangv naaiv yiem da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Zoux nouh nyei mienh aac, oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv muangx meih mbuo naaiv baamh gen nyei ziouv, yaac oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv muangx hnangv muangx Giduc nor. Ziepc zuoqv hnyouv zeiz haic. Gamh nziex muangx meih mbuo nyei ziouv yaac ziepc zuoqv nyei hnyouv muangx hnangv muangx Giduc. Eix leiz, maiv gunv ninh mbuo sienx Tin-Hungh liuz, ninh mbuo yaac zuqc ziepc zuoqv nyei muangx ninh mbuo nyei ziouv. Naaiv se gorngv taux bou nyei mienh. Ninh mbuo zeiz nyei, ninh mbuo duqv sienx Tin-Hungh, mv baac wuov jaax hnoi lungh ndiev ninh mbuo corc zoux jienv bou nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo yaac mv horpc zuqc doix-dekc ninh mbuo nyei ziouv, dongh benx baamh mienh nyei ziouv, dongh ninh mbuo gunv fai ninh mbuo goux mangc ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo horpc zuqc muangx ninh mbuo nyei ziouv hnangv ninh mbuo muangx Giduc. Yiem jiu-baang ninh mbuo muangx Tin-Hungh, muangx Giduc hnangv haaix, nzuonx mingh yiem ninh mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, yiem biauv ninh mbuo zoux gong nyei ziangh hoc, ninh mbuo benx nouh, ninh mbuo yaac zuqc muangx baamh gen nyei ziouv hnangv wuov. Naaiv se Tin-Hungh njaaux nyei waac, yaac ziepc zuoqv nyei hnamv muangx. Maiv zeiz dongh doix hmien hnangv, mv baac maiv dorng hmien yaac ziepc zuoqv longc hnyouv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Maiv dungx dorng ziouv nyei yiem nyei ziangh hoc zoux longx weic bun ninh mbuo a'hneiv hnangv. Oix zuqc hnangv Giduc zoux nyei nouh nor, longc hnyouv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Zoux gong oix zuqc hnangv nor, njang hmien njang mueic nyei zoux hnangv tengx Ziouv zoux nor, maiv zeiz tengx baamh mienh. Naaiv se weic orn hnyouv zoux nouh nyei mienh. Ih jaax hnoi mbuo haih beiv nouh gorngv taux bou, weic zuqc mbuo maaih bou nyei nzunc baav. Zoux bou nyei mienh fai mbuo mingh zoux bou, oix zuqc maaih njang hmien njang mueic nyei zoux a'hneiv bun taux biauv-ziouv, zeiz nyei fai? Weic bun ninh mbuo a'hneiv, dongh mbuo ziepc zuoqv nyei zoux gong, Tin-Hungh ganh oix korv-lienh yaac ceix fuqv a'hneiv nyei zoux. Naaiv benx longx nyei nyungc zeiv, zeiz nyei fai? Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv maiv gunv zoux nouh fai zoux bungx nqoi nyei mienh, haaix dauh hnangv nor, da'betv yiemc, zoux haaix nyungc longx nyei sic, Ziouv Yesu ziouc winh zingh nyeic bun ninh. Naaiv se orn hnyouv haic bun taux zoux nouh nyei mienh fai zoux bou nyei mienh. Gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh fai ziepc zuoqv nyei zoux bou ei jienv Ging-Sou njaaux bun taux ninh mbuo nyei ziouv nor, maiv gunv zoux nouh fai bungx nqoi, Tin-Hungh ganh oix hnangv nor zoux longx fai Tin-Hungh ganh winh zingh nyeic bun mbuo zoux longx sic. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong, longc jienv ziepc zuoqv nyei zoux hnangv mbuo zoux bun Tin-Hungh naaiv longc jienv haic. Se gorngv mbuo zoux nouh fai mbuo zoux bou, mbuo nyei gong-bou se hnangv haaix? Dongh ziouv, biauv-ziouv fai laangh ziouv fai, fai dongh mbuo caux jienv zoux gong nyei ziouv, ninh mbuo paaiv gong bun mbuo zoux. Mbuo a'hneiv hmien njang nyei laengz zingh Tin-Hungh zoux, ziepc zuoqv nyei zoux liuz hnangv nor, Tin Yesu oix winh zingh nyeic bun mbuo. Eix leiz maiv ndortv buonv se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei zoux. Tin-Hungh mangc yiem gu'nguaaic tin-dorngh, maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziouv nzunc baav, dauh baav ziouv hnyouv mv benx nzengc haaix, dauh baav ziouv hnyouv waaic, mv baac mv benx haaix nyungc. Se gorngv mbuo duqv caux duqv zoux gong, Tin-Hungh bun mbuo zoux nor, mbuo se hnangv nor tov Tin-Hungh tengx mbuo haih maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei zoux mbuo nyei buonc. Liuz Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv bun mbuo. Weic naaiv maiv gunv zoux nouh, bungx nqoi, Ziouv oix winh bun mbuo ei mbuo zoux nyei kuv sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Se gorngv mbuo beiv taux lingh wuonh nyei jauv ni hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh dongh sienx kaux Ziouv Yesu liuz, mbuo yaac fih hnangv maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou fai nouh nor, mbuo hnangv nor oix zuqc ziepc zuoqv, zeiz nyei fai? Oix zuqc taaih Tin-Hungh gamh nziex ziepc zuoqv nyei longc nzengc hnyouv zoux. Se gorngv meih zoux fu-sux Tin-Hungh nyei mienh fai zoux Tin-Hungh nyei bou, meih yaac zuqc hnangv nor ziepc zuoqv longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv meih nyei maengc, zeiz nyei fai? Weic naaiv se gorngv mbuo zoux fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei bou, oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnangv Ging-Sou njaaux mbuo. Ziepc zuoqv nyei zoux Tin-Hungh ganh korv-lienh oix ceix fuqv mbuo nyei ziangh maengc. Yiem Ko^lo^si da'faam zaang 22 mingh taux 23 hnangv naaiv gorngv, Zoux nouh nyei mienh aac, oix zuqc yiem maanc sic muangx meih mbuo baamh gen nyei ziouv. Baulo fiev bun Ko^lo^si nyei jiu-baang. Yiem naaiv norm jiu-baang yaac maaih zoux nouh nyei mienh. Yiem E^fe^so Zingh jiu-baang yaac maaih zoux nouh nyei mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc taux Baulo gorngv taux naaiv deix jauv yiem i norm jiu-baang, weic zuqc wuov caamx lungh ndiev se maaih nouh nyei jauv. Hnangv naaic Baulo mingh zunh kuv fienx taux haaix norm jiu-baang, haaix norm saengv, haaix norm mungv, maaih mienh dongh zoux nouh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu yaac bieqc jiu-baang. Aengx maaih Ziouv dongh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu aengx bieqc jiu-baang, bieqc sienx Yesu nyei jiu-baang fai dongh mbuo heuc ndo wuov jiu-baang gapv zunv nyei dorngx yiem Ko^lo^si, yiem naaiv yaac maaih nouh. Hnangv naaic, ninh fiev fienx bun taux Ko^lo^si jiu-baang yaac bun taux wuov deix nouh, dongh zoux nouh nyei mienh. Ninh gorngv, zoux nouh nyei mienh aah, oix zuqc hnangv nor yiem maanc sic muangx meih mbuo baamh gen nyei ziouv hnangv dongh ninh fiev bun E^fe^so nyei jiu-baang, dongh maaih nouh yiem naaic, yaac fih hnangv nyei. Maiv dungx dorng Ziouv yiem nyei ziangh hoc zoux longx weic bun ninh mbuo a'hneiv hnangv. Oix zuqc hnyouv zingx nyei zoux weic zuqc meih mbuo taaih Tin-Hungh ni fih hnangv nyei. Ninh yaac kuinx naaiv deix nouh yiem Ko^lo^si fih hnangv dongh ninh kuinx yiem E^fe^so. Maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Ninh hnangv haaix nor kuinx nouh yiem E^fe^so nyei jiu-baang, ninh yaac fih hnangv nyei kuinx nouh yiem Ko^lo^si jiu-baang fih hnangv. Gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc buangv hnyouv zoux weic hnangv zoux bun Tin-Hungh, maiv zeiz weic mienh. Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo oix nzipc Ziouv weic ninh mbuo, ninh nyei mienh siou nyei jaa-dingh zoux nyei zingh nyeic, weic zuqc meih mbuo fu-sux wuov dauh Ziouv se Giduc. Haaix dauh zoux waaic sic ziouc oix zuqc ei zoux nyei winh bun ninh. Tin-Hungh yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Naaiv orn duqv nouh nyei hnyouv weic haaix diuc? Weic zuqc maiv gunv ninh mbuo zoux nouh zuqc Ziouv, maiv gunv hnamv Tin-Hungh fai maiv hnamv Tin-Hungh nyei Ziouv, ninh mbuo hoic, ninh mbuo ndongc haaix. Mv baac se gorngv ninh mbuo hiuv gorngv maiv gunv ninh mbuo fu-sux ninh mbuo nyei Ziouv benx baamh mienh nyei Ziouv, mv baac hnangv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei zoux bun Tin-Hungh nor, maiv gunv ninh mbuo zuqc ging-borqc, zuqc siouc kouv, mv baac Tin-Hungh oix winh bun ninh mbuo. Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo, Tin-Hungh oix ceix fuqv ninh mbuo. Naaiv benx orn hnyouv haic nyei waac bun taux zoux nouh. Laengz zingh Tin-Hungh, ih jaax hnoi mbuo maiv maaih nouh hnangv Baulo nyei ziangh hoc, mv baac maaih ziex dauh ziouv hoic ninh mbuo nyei bou hnangv hoic nouh nor. Maaih ziex norm dorngx dongh mbuo buatc yiem fienx, maiv maaih nouh aqv, mv baac hnangv nor, maaih ziex dauh ziouv corc zoux bun ninh mbuo nyei bou hnangv zoux nouh, hoic ninh mbuo nyei bou kouv, ndoh jienv wuonx jienv hoic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se zuiz nyei eix leiz. Mv baac yietc nyungc dongh mbuo buatc taux yiem naaiv tengx duqv orn duqv mbuo nyei hnyouv se mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mouz laanh mienh maiv zuqc zoux nouh yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Weic naaiv mbuo duqv bungx nqoi, duqv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zoux Giduc nyei bou oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Maiv zeiz dorng hmien hnangv, mv baac bun mbuo a'hneiv zoux weic fu-sux Ziouv. Jiex mingh mbuo oix mangc taux zoux Ziouv nyei mienh nyei gong-bou se hnangv haaix. E^fe^so 6 zaang 9 yiemc Ging-Sou gorngv taux zoux Ziouv nyei mienh, dongh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu Giduc liuz, oix zuqc maaih hnyouv hnangv haaix. E^fe^so 6 zaang 9 yiemc gorngv, Zoux Ziouv nyei mienh aac, meih mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei zoux bun meih mbuo nyei nouh. Maiv dungx gorngv haeqv ninh mbuo, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo caux ninh mbuo juangc dauh yiem tin-dorngh nyei Ziouv. Ninh yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Weic naaiv mbuo mangc taux Baulo nyei lungh ndiev za'gengh maaih nouh nor, nouh oix zuqc haaix nor limc ndoh jienv, mingh haaix zuqc ken, zuqc longc limc ndoh. Liuz Ziouv za'gengh gorngv waac ciouv, gorngv waac haeqv, bun nouh zanc-zanc gamh nziex jienv yiem. Mv baac se gorngv sienx Yesu dongh benx Ziouv maaih nouh nyei mienh, dongh ninh mbuo goiv hnyouv daaih sienx Yesu, ninh mbuo oix zuqc hoqc hnangv Tin-Hungh nor hnangv nor, benx longx nyei Ziouv dongh goux mangc sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo zoux Ziouv nyei mienh dongh maaih nouh, ninh mbuo oix zuqc hnangv Tin-Hungh, zuotc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, zuotc Tin-Hungh nyei fangx zeiv, maiv gorngv haeqv ninh mbuo nyei nouh, maiv hoic ninh mbuo nyei nouh, maiv hoic ninh mbuo nyei bou jiex ndaangc dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei zoux. Weic zuqc Ging-Sou donv ninh mbuo hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo caux ninh mbuo eix leiz, weic zuqc meih mbuo dongh zoux Ziouv caux ninh mbuo eix leiz dongh zoux nouh juangc dauh yiem tin-dorngh nyei Ziouv. Maiv gunv ninh mbuo ih zanc zoux Ziouv gunv camv dauh nouh, mv baac meih ninh mbuo zoux Ziouv nyei mienh oix zuqc maiv la'kuqv gorngv corc maaih Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv ninh mbuo maaih hnyouv mv benx hoic ninh mbuo nyei nouh nor, Tin-Hungh yaac oix baengh fim nyei jaauv siou fai Tin-Hungh oix liuc leiz, weic zuqc naaic deix nouh dongh meih mbuo goux mangc naaic yaac benx Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Tin-Hungh nyei jiu-baang, fai benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dongh ninh mbuo sienx Yesu liuz, ih zanc mv baac ninh mbuo se caux meih mbuo dongh zoux ziouv deix maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, juangc dauh Ziouv. Hnangv naaic, meih mbuo dongh benx baamh mienh nyei ziouv naaiv oix zuqc maiv hoic maiv gorngv haeqv meih mbuo nyei nouh jiex ndaangc dongh Ging-Sou njaaux nyei jauv, yaac bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo yaac oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien gunv. Ninh mbuo maiv haih gauh hlo Tin-Hungh. Maiv gunv ninh mbuo zoux ziouv gunv wuov deix nouh, mv baac ninh mbuo mv dungx la'kuqv gorngv Tin-Hungh aengx gunv jienv ninh mbuo yietc baan. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Weic naaiv, ih jaax hnoi se maiv maaih nouh maiv maaih ziouv hnangv naaiv. Mv baac mbuo haih borqv daaih beiv longc yiem mbuo nyei ziangh maengc gorngv taux mbuo zoux ziouv fai maaih bou. Haaix dauh dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo zoux ziouv gunv mbuo nyei bou, maaih bou i buo biei dauh 10 dauh mbu'ziex sueih, Tin-Hungh korv-lienh. Liuz haiz mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv, maiv dungx zeux, maiv dungx hoic mbuo nyei nouh jiex ndaangc. Oix zuqc maiv la'kuqv Tin-Hungh, yaac fih hnangv nyei oix ei jienv dauh dauh zoux nyei sic winh bun. Hnangv naaic mbuo mangc cingx daaih buatc taux ziex dauh dongh doix-dekc mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en naaiv fingx mienh benx Tin-Hungh ginv daaih, Tin-Hungh hnamv nyei wuov fingx. Liuz Faalo hnangv nor zoux hoic I^saa^laa^en, mv benx hnyouv ngaengc fai doix-dekc hoic I^saa^laa^en zoux nouh kouv. Liuz hnangv nor, I^saa^laa^en ziouc daux gaux caux Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Tin-Hungh ziouc korv-lienh I^saa^laa^en, ziouc dorh I^saa^laa^en cuotv I^yipv Deic-Bung. Faalo maiv kangv, ga'laaic duqv ninh mbuo ninh gauh henv Tin-Hungh. Ninh qiex jiez maiv a'hneiv bun hnangv nor I^saa^laa^en cuotv I^yipv Deic-Bung weic zuqc ninh gorngv, naaic se ninh nyei bou, zeiz nyei fai? Ninh maiv kangv bun weic zuqc se gorngv ninh bun deix I^saa^laa^en cuotv I^yipv Deic-Bung nor, ninh maiv maaih nouh daaih nanv ninh zunh fai tengx ninh zoux gong. Weic naaiv ninh maiv kangv. Mv baac ninh la'kuqv gorngv Tin-Hungh gauh hlo ninh. Ninh laaic duqv ninh gunv nzengc naaiv lungh ndiev, maiv maaih haaix dauh gauh hlo ninh nor, zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo buatc taux hnangv nor setv mueiz, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic 10 nyungc. Setv mueiz taux nqa'haav laai nyei mbuoqc horngh nyei sic se daix Faalo nyei dorn-la'gauv daic mingh weic haaix diuc? Aengx caux I^yipv Deic-Bung nyei dorn-la'gauv, weic biux mengh bun ninh hiuv gorngv ninh maiv haih gauh hlo Tin-Hungh. Maiv daan ninh maaih qaqv maaih hatc maaz, mv baac dongh maiv haih njoux duqv ninh nyei dorn nyei maengc, bun ninh nyiemc suei, bun ninh hiuv duqv, bun Faalo hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc taaih Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh fih hnangv nyei, dongh Tin-Hungh hnamv gunv. Weic naaiv ih zanc Faalo hoic Tin-Hungh hnamv nyei baeqc fingx se I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh yaac hnangv nor oix dingc Faalo nyei zuiz. Mbuo cingx daaih buatc yiem Ging-Sou Tin Deic Douh cuotv I^yipv duqv bun mbuo buatc maiv zeiz taux Tin-Hungh hnangv nor biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux I^saa^laa^en. Naaiv norm fangx zeiv yaac fih hnangv nyei, dongh gorngv taux E^fe^so naaiv, dongh Baulo fiev nyei fangx zeiv, bun taux Baulo naaiv jaax lungh ndiev, beiv bun buatc taux haaix dauh dongh zoux nouh, haaix dauh dongh zoux ziouv, mv baac se gorngv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, oix zuqc faix fim, oix zuqc hiuv gorngv maaih Tin-Hungh caux jienv zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Ih jaax hnoi nouh maiv maaih mv baac maaih bou, maaih ziouv maaih bou nyei jauv. Fih hnangv nyei mbuo yaac longc naaiv nyungc eix leiz dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac dorh daaih longc puix mbuo nyei lungh ndiev duqv nyei. Naaiv se mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, dongh hnamv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, hnamv Tin-Hungh dongh sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv I^saa^laa^en Mienh, dongh Ziouv ginv daaih nyei mienh, Tin-Hungh yaac fih hnangv hnamv dongh sienx kaux Yesu nyei mienh fih hnangv nyei, dongh zoix yungz daaih nyei mienh, dongh yiem da'yietv zaang da'nyeic zaang dongh zoix yungz daaih duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en nyei mienh, benx jiu-baang nyei mienh muoz-doic, dongh hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh naaiv, Tin-Hungh oix ziux goux jienv fih hnangv nyei. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih gorngv mbuox zoux ziouv nyei mienh hnangv haaix nor, maiv dungx gorngv haeqv, maiv dungx gorngv hoic, maiv dungx hoic nouh, weic zuqc oix zuqc hiuv gorngv maaih Tin-Hungh gunv jienv fih hnangv nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv korv-lienh. Ih hnoi se gorngv mbuo zoux bou, mbuo ziepc zuoqv nyei ei mbuo zoux nyei gong, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo. Fai ih hnoi se gorngv mbuo zoux ziouv, duqv zoux ziouv gunv mienh maaih mbuo nyei bou tengx mbuo zoux gong, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo maaih hnyouv jangv hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo. Naaiv se Ging-Sou njaaux. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ceix fuqv bun mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, zoux nouh fai benx bungx nqoi nyei mienh fai, bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien Tin-Hungh ziux goux gunv jienv mbuo mouz laanh mienh. Tin-Hungh bungx nqoi mbuo yiem Saadaan mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih benx ninh nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei jiu-baang. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh oix ziux goux yaac oix ceix fuqv mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh gorngv ninh yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien, dongh yiem naaiv baamh gen. Liuz ninh yaac hnangv nor, haaix dauh zoux haaix nyungc longx nyei sic, Ziouv Yesu yaac winh zingh nyeic bun ninh mbuo. Maiv gunv zoux nouh fai zoux ziouv, se gorngv zoux longx nyei sic, Tin-Hungh oix winh bun wuov laanh mienh. Weic naaiv tov Ziouv ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen haih zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh ganh oix ziux goux beu mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi mbuo se gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Mv baac ndaangc oix dingh njiec nyei ziangh hoc yie oix lengc jeiv daux gaux weic mienh muoz-doic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo zoux bou oc, oix zuqc mingh yiem haaix zoux gong fai ni, maaih mbuo nyei ziouv, hnyouv longx nyei ziouv fai buangh zuqc hnyouv maiv benx nyei ziouv yaac mv benx hnyouv, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx goiv yienc, bun mbuo nyei ziouv a'hneiv korv-lienh mbuo nyei maengc dongh mbuo zoux gong nyei ziangh hoc. Fai se gorngv mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv zoux ziouv, aengx gunv camv dauh mienh oc, dongh tengx mbuo zoux gong benx mbuo nyei bou nyei mienh, tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih mbuo zoux ziouv nyei mienh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv korv-lienh bou, ei jienv Ging-Sou njaaux, maiv gorngv haeqv, maiv gorngv hoic jiex ndaangc, zoux jiex ndaangc Ging-Sou njaaux nyei waac oc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, ceng meih hlo hlang jiex nyei Ziouv. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh oix zuqc kaux bangc Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, maiv gunv yie mbuo zoux bou fai zoux ziouv, yie mbuo maaih Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh ziux goux yie mbuo nyei ziangh maengc dongh sienx Ziouv nyei mienh, dongh zuqc Saadaan gunv loz-hnoi benx mienv nyei nouh, benx Saadaan benx zuiz nyei nouh, ih zanc duqv bungx nqoi yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Meih nyei hnamv yietc liuz goux jienv yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Meih hnangv nor goux I^saa^laa^en Mienh, meih yaac fih hnangv nyei goux yie mbuo nyei ziangh maengc, dongh yiem naaiv sienx kaux meih nyei ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih baengh fim nyei biux mengh meih nyei hnamv, meih gunv nzengc mouz laanh mienh nyei maengc. Yie lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi dongh zoux bou nyei mienh, maiv gunv mingh zoux gong yiem haaix, maaih ziouv hnyouv longx fai hnyouv waaic, tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh dongh duqv zoux gong, bun ninh mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv ei jienv Ging-Sou waac. Ziouv ganh oix korv-lienh ceix fuqv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei zoux, weic zuqc Ziouv ganh ziux goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv bungx nqoi, bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn, haih buangh longx nyei Ziouv, dongh hnamv Tin-Hungh nyei Ziouv, weic zuqc hnamv Tin-Hungh nyei Ziouv haih tengx ninh mbuo, weic zuqc haih juangc sienx fim. Fih hnangv nyei daux gaux weic zoux ziouv nyei mienh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh bun mienh muoz-doic dauh baav duqv zoux ziouv, maaih bou i ziex dauh fai ni, biaa dauh fai ni, 10 dauh fai ni. Tov Ziouv korv-lienh tengx mienh muoz-doic, bun ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, bun ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, hnamv ninh mbuo nyei bou, weic zuqc ninh mbuo nyei bou yaac juangc sienx fim, sienx Tin-Hungh nyei mienh fai maiv sienx, mv baac bun ninh mbuo haih hiuv duqv hnangv haaix nor tengx bou hiuv duqv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh, naaiv yietc zungv nyei jauv yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh weic zuqc maaih Tin-Hungh tengx dorh yie mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv norm-norm jiu-baang mienh muoz-doic. Maiv gunv yie mbuo yiem zuqc haaix norm dorngx, benx bungx nqoi fai zoux nouh nyei mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, liuz haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh, benx Ziouv Giduc nyei jiu-baang. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou ih hnoi naaiv yie mbuo hoqc hiuv. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx oc Ziouv aac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mingh wuov douc, aengx mangc mingh wuov douc nor, tov Ziouv ganh ceix fuqv oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.